Władysław Kotwicz, Józef Kołajewski, orientalista, że wstępem Mariana Lewickiego, biografią opracowaną przez Marię Kotwiczowną oraz niewydana korespondencja Kołajewskiego. Wrocław, 1948 roku, nakładają Wrocławskiego Towarzystwa Naukowego. За энэ бол Польшийн анхны монголч эрдэмтэн Józef Kołajewskiгийн тухай Польшийн алдарт эрдэмтэн Władysław Kotwicz дайны үед бичиж байгаа үлдээсэн зохиолыг түүний охин Maria Kotwicz, Marian Lewicki нар 1948 онд Польшийн Wrocław хотод польш хэлээр хэвлүүлсэн Józef Kołajewski дорн дахины судлаач гэдэг нэртэй зохиол байна. Talent zmarłego zawisnął również praca nad organizacją orientalistyki polskiej, którą w wrzesnionym po I wojnie światowej państwie polskie trzeba było budować od powstał. To też bezpośrednio po objęciu katedry w Uniwersytecie Jan Kazimierz w Lwowie, koniec 1923 bierze Władysław Kotwicz udział w utworzeniu Instytutu Orientalistycznego skupiającego wszystkie zakłady orientalistyczne uniwersytety i przyczyną się do stworzenia warsztatu naukowego, który umożliwił kształcenie orientalistów, a innym, na przykład historykom i uzupełnienie studiów. За Монгол болон Алтай судлалын Польшийн төдийгүй дэлхийд дахины алдартай эрдэмтэн Władysław Kotwiczийн өөрийн судалгааны хүрээнд Төв болон Зүүн Аз тэр дундаа Монгол болон Манж хэлний салбар дах судалгаа байсан. За энэ салбарын судалгаа Władysław Kotwiczийн өөрийн Монгол болон халимгийн тал дах харилцаа холбоо түүний судалгаан дээр үндэслэж онлын болон практикийн өндөр түвшинд хүрсэн. Дэлхийн 1-р дайны үед Польшийн дорн дахины судлалыг бол бүр анхнаас нь дөнгөж суураас нь эхэлж байгуулж эхэлж байсан. Тэр үед 1923 оны сүүлээр Львовын Ян Казимиршийн их сургуульд Władysław Kotwicz анх дорн дахины судлалын институт нээсэн. Тэгээд дорн дахины судлалын бүх хичээлүүдийг тэрэн дотроо түүх болон бус судалгааны салбаруудыг бол хариуцж авч ажиллаж байсан. W polskim towarzystwie orientalistycznym obejmującym, podobnie jak w Komisji Orientalistyczna Polskiej Akademii Umiejętności Orientalistów całej Polski piastuje godność prezesa, zostaje redaktorem organu Towarzystwa Rocznik Orientalistycznego, którego 14 tomów jest chłubnym świadectwem dorobku orientalistów polskich i ich wkładu do nauki światowej. Rzuca myśl w urządzenie doroczny naukowy zjazdów orientalistycznych i w okresie od 1931 do 1939 roku organizuje 7 takich zjazdów w Warszawie, Krakowie, Wilnie i Lwowie. Польшийн дорн дахины судлалын нийгэмлэг бол Польшийн урлагийн академийн дорн дахины судлалын комисстэй төстэй. Тэгээд энэ нийгэмлэгт дорн дахины он дарааллын сэтгүүл гэх юм уу Ручник Orientalistycznego сэтгүүлийн редактораар Kotwicz ажиллаж байсан. Тэгээд 14 бот болвол энэ нийгэмлэгээс хэвлүүлсэн 14 бот зохиол бол Польшийн дорн дахины судлаач нарын энэ салбарт гаргасан амжилт үр бүтээл юм.
1931-ээс 1937 онд мөн маш олон хурлыг Варшав, Краков, Вильнюс, Львов хотуудад зохион байгуулсан. Профессор Котвич корzystawał z każdej nadarzającej się sposobności, by podkreślić, że orientalistyka w Polsce odrodzony nie jest nauką dla nas nową, że spośród Polaków wyszedł zastęp badaczy, którzy wzięli udział w jej rozwoju. Sam skrzętnie zbierał dane biobibliograficzne o orientalistach polskich i o Polakach pisających o wschodzie, tak współczesnych nam, jak i wieków minionych i innych zachęcał do zajęcia z nimi. Tom 10 rocznik orientalistycznego, który ukazał się w 275 rocznicy zgonu Michał Pojma, misjonarza, przewodnik i synologa, poświęcił jego pamięci. W tymże roku w 4. zjeździe orientalistów polskich umówił, nieznany dotąd szerszemu ogółowi, dalszy ciąg pracy Ignacy Pietraszkiewicza, będącej odpowiedzią na linii kolektynia Sienkowskiego. W 12. tomie rocznik ogłosił fragment dziennika Kowalewskiego oraz utworzył liryczny Gilaków zapisany przez Bronisława Piłsudskiego, długoletniego przyjaciela znakomitego etnologa rosyjskiego Lwa Sternberga. Te same względy zakazały mu obszernie i wyczerpująco zdawać sprawę z prac uczonych polskich nieorientalistów i podkreślać ich znaczenie dla zagadnień wschodu i ewentualnych kontaktów jego z Słowianami i Polską. Kilka Polaków orientalistów lubi z orientalistyką ściśle związanym poświęcił zmarłej specjalne prace. Są to postacie Jan Potockiego, Antoniego Muchlińskiego i Józefa Kowalewskiego. Należy na wstępie powiedzieć, pisząc monografię o nich, Kotwicz miał już poprzednik, bowiem i Potocki i Kowalewski swoimi szerokimi zainteresowaniami zwrócili dawno uwagę badaczy, pierwszy jako działacz polityczny, historyk, slawista i podróżnik, drugi jako filolog i historyk, a przede wszystkim jako współczesny przyjaciel Mickiewicza, a odinca znana z innych filomatów i filaretów. Jednakże powszednie opracowania bądź świadomie pominięło zasługi wymienionych osób dla badania wschodu, bądź zasługi ich przedstawiły w sposób niedostateczny. Tę lukę podjął się wypełnić Władysław Kotwicz, który poddawszy opinię swych poprzedników, dokładnej rewizji przyjmuje tu i owdzie prostuje, a zawsze uzupełnia nowymi dotychczas nieznanymi lub nieuwzględnionymi materiałami. Kotwicz stwarza całość, która stanowi jako rzetelny i trwały wkład do nauki polskiej, że przyszły historyk, przyszły autor przeznaczony do Polski słownika biograficznego, życiorys Potockiego, Muchlińskiego, Kowalewskiego na pewno nie będzie mieć nic do dodania. W pierwszej monografii zajął się Kotwicz zanim Janem Potockim. Owo niezwykłą indywidualność życia myślowego Polski z przełomu XVIII i XIX wieku, przyjęty modnymi wówczas hasłami wolnościowymi, próbował Potocki odegrać rolę polityczną w kraju, ale gdy warunki dla Polski
się bardzo niekorzystnie i nadzieja na odzyskanie wolności zawodowa. Przerzucił się do działalności literackiej i naukowej. W każdej z tych dziedzin zbiera niebawem laury, ogłasza długi szereg prac poświęconych przeważnie historii Europy Wschodniej, a przede wszystkim skutkiem jest armatem posługując się znanym wówczas źródłami autorów własnych i Herodotem na czele. W literaturze pięknie dał się poznać swój rękopis znalezionym w Saragosie. Jak prekursor romantyzmu wyprzedzając o kilka lat Walter Scott. Potocki był również zabawnym podróżnikiem. Zwiedził mianowicie całą niemal Europę, Maroko, Kaukaz Południowy, Syberię i Mongolię. Podróż do Mongolii odbył jako szef ekipy uczonych przydzielonych do poselstwa Golovkina, którego rząd rosyjski wysłał do Chin w 1885 roku. Do swoich zadań Potocki przygotował się bardzo skrupulatnie, przedstudiował bowiem dostępną literaturę poświęconą Chinom i krajom, przez które poselstwo wypadało program. Za to, dobra. Ale to nie funkcjonuje. Poselstwo wypadała droga. Misja Golovkina zakończyła się jednak niepowodzeniem, gdyż na skutek oporu Golovkina i jego nieznajomości zwyczajów chińskich, rząd chiński odmówił mu prawa wjazdu do Chin, Pekinu i ekspedycja była zmuszona zawrócić z Urgi do Rosji. Przyczynę niepowodzenia poselstwa przedstawił Potocki rządowi rosyjskiemu w osobnym memoriale. Zadanie, jakie postanowił sobie Kotwicz, nie należało do łatwych, gdyż życiorys Potockiego był niejednokrotnie szczegółowo opracowany przez takich wytrawnych badaczy jak Baliński, Brucker, Synko. Wymienię tylko najważniejszych, jednakże autor pokazał, że to znanych jak nam już danych może dorzucić i on nie jeden cenny szczegół. Kotwicz kreślił sylwetę Potockiego, omawia jego wielostronną działalność, ale główna uwaga skupiona na udziale Potockiego w poselstwie Golovkina i związany z tym poselstwem wspomnianym memoriał, ten, który autor utożsamia z wymienioną przez niektórych biografów Potockiego relacją z podróży do Chin, został w roku 1928 roku odnaleziony przez profesor Modalskiego w zbiorach łańcuckich. On też stanowi trzon pracy w Kotwicza, która wydaje go w całości opatruje obszernym komentarzem na tle dokładnego obszaru wczesnej sytuacji politycznej Chin i stosunków handlowych i politycznych między Chinami i Rosją.